Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Dios Awkisax aka alwatanx yuspagaratäpxan. Ukhamasti, munata jilanaka kullakanaka, aski alwäpxan sasawa arumt'anipxaraksma, taqi khitinakatix suyapxta aka programa, khitinakatixa sapa sábado willjta qhantatinaka, jumanakax ist'ukipxta aka Radio Tercer Éxodo. Waljaninakaw niya celulares ukanak qhantayasipxtaxa. Ukhamaraki mayninakax yasta YouTube, Face ukanakaru mantapxta, aka programa ist'añataki, jumanakaru arumt'anipxsma. Jumanakan jilatama hermano Lino, ukhamaraki arumt'araktanwa taqpacha jilas, kullakas, khitinakatix ist'apxaraki Perú lugarana, Radio Red Wankani, jawksa tuqi. Radio Red Wankani, uka radiompiw mayist'asiraktanxa. Ukhamat aka programaxa, uka lugaranakanxa, ist'atañapataki Diosan arunakapax. Ukhamaxa, jila kullaka, Perú lugarankiri, Wankani, Mu, ukhamaraki, Willk'ichiku, ukawjanakana, juk'ampi estancianakan, comunidades, jumanakaru arumt'anipxsma taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosax bendispan sasawa saniwayapxsmaxa. Ukhamasti, munata radio isch'ukirinaka, kunjamatixa casi pä sabadonakawa ch'ust'asiwaytanxa. Kunalaykutix Diosaw wakichawayi mä invitación tuqi São Paulo, Brasil, ukawjaru purt'añasataki. São Paulo, Brasil, uka lugaranxa mä jach'a iglesia utjixa, Tabernáculo de Fe. Jisa, kawkhantix irpxaruski jaya maranaka, jaya maranaka. Quizás niya 40, niya 50 jak'a maranakaw irpxaruski. Ukasti jilata pastor Adil de Sousa Sena, jupaxay invit'chistuxa, ukatwa purt'awaytanxa, São Paulo, Brasil, ukkhakama. Diosax bendispanstanwa, taqi uka jilanakaru, kullakanakaru, Brasil markana. Jisa, uka jach'a tabernáculo São Paulo, Brasil ukanxa casi 40 juk'ampi jila kullakanak jilatanakawa, bolivianos, residentes bolivianos, jupanakaxa asistipxi Diosar servisa. Ukat jiwasanakaxa waliw k'uchistanxa. También taqi uka familias bolivianas jupanakawa invit'arakchistux maysa tuqitxa. Ukhamax pä tuqitay invit'atayätanxa. Taqpach residentes bolivianos khitinakatix asistipxi Tabernáculo de Fe, São Paulo, Brasil, jupanakaw maysatxa invit'istuxa aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Ukhamaraki paspa Tabernáculo de Fe, São Paulo, Brasil, ukana Khititix p'iqincht'aski, ukasti pastor Adil de Sao sasina. Jupampi ukhamaxa, uka pä invitación tuqiw purt'awaytanxa. Kunja kusisiñasa. Diosax ukhamax bendispanaya. Bueno, khaya lugaranxa parlt'aniraktanpï Diosan arunakapa. Waliw jilanakax k'uchisipxi, kullakanakas ukhamarak k'uchisipxi. Ukhamax yuspagart'araktanwa jilata Guido Choque, jupax mä boliviano, jupax jaya maranakaw qamasxi. Guido Choque jupasti, wali sumwa portugués uka laxrxa yasta yatiwayxarakixa, ukat jupaxaya jaqukipt'arakchixa. Kuntixa Diosax permitistu parlt'añ arunakapa, quizás maya, casi maya, paya, kimsa, pusi, phichqa servicionakanwa Diosan arunakapx predict'awaytanxa, uka jach'a iglesiana. Diosan wawanakapaxa walipuniw k'uchisipxarakixa, walirakiw yuspagart'apxistu, ukhamasti arumt'awaytan aka alwatanxa jilata Guido Choque, jumax wali suma jaqukipt'awaytaxa. Castellan laxratxa jaqukipt'awaytawa portugués laxraru, ukhamaxa jilata Guido Choque, juma arumt'atätaxa aka alwatanxa, khaya Brasil markan, niyaw ist'apachätaxa aka programa. Dios bendispan. Ukhamaxa munata radio ist'kirinaka, arumt'añ munaraktanwa aka programatpachxa, familia Quispe, jupanakaxa Brasil, kawkhatix uka jach'a iglesia, Tabernáculo de Fe, jay ukanxay Diosar yupaychapxarakchixa. Jupanakaru arumt'araktanx taqpacha familia Quispe, familia Choque, familia Javier, familia Cejas, walja familianakaw ukanx asistipxixa. Ukhamaxa 40 jila kullakanaka, jilatanakawa uka lugaranxa yasta asistipxixa. Además, mä jilataw utji, jilata Memphis. Jilata Memphis, jupax mä boliviano jilata, jupaxa también mä diácono aka maran jupax irnaqaskixa uka jach'a iglesiana. Ukhamax jilata Memphis, mä boliviano jilata. Juparu arumt'araktanxa, aka alwatanxa, jupax aymar laxra parlt'asirirakïchixaya. Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamarakiw arumt'añ muntanxa, especialmente, especialmente, jilata Ignacio, Ignacio Cejas. Juparuwa walipin arumt'awaytanxa, porque jupaw p'iqt'arakixa aka invitación bolivianonak taypitxa. Ignacio Cejas, esposapasti Benita Javier. Jupanakaruwa walpin arumt'awaytanxa, taqpacha familia Javier. Ukhamaraki jilata Fidel Huaranca. Fidel Huaranca. Jumaru arumt'anxsmaxa. Ukhamaraki esposapa Sara, kullaka Sara, jumas arumt'atarakïtawa aka alwatanxa. Ukhamaraki jilata Florencio, Florencio. Ukhamaraki kullaka Rebeca, juparus arumt'araktanwa. Ukapasparaki jilata Cleto. Jumaru arumt'ansmaxa, jumaxay aeropuerto ukatx rikujt'awaychistaxa. Kunja kusiñas jilata Cleto, jumawa arumt'atätaxa, ukhamaraki kullaka Sofía, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmax jan maynis falta. Ukhamax Diosax bendispan aka alwatanxa. Taqi, taqi boliviano jilanakaruwa arumt'awaytanxa, khitinakatixa qamasipxi jaya maranaka, mayninakaxa 15 maranaka, 25 maranaka, jupanakax qamasiwayapxi São Paulo, Brasil. Diosar servisa, ukaw wal importante, Diosar servisa. Mayni jilatasax boliviano taypitxa, jupax mä diácono, uka jach'a iglesiana. Dios bendispan ukhamaxa. Walik kusisitawa qamt'aniwaytanxa, y kusisitawa kutt'anxaraktanxa. Ukhamax munata radio ist'kirinaka, Diosax jumanakaru bendispan. También munaraktan arumt'aña pastor Pedro. Kawkiritixa jumanakaruxa aka pä sabadonakxa parlxayt'anipxtam. Diosax bendispan jilata pastor Pedro, jupawa jumanakaruxa aka pä sabadonakxa parlt'aniwayapxtamxa. Jilata Pedro, kawkhankasktas aka alwatanxa, jumaru también arumt'ansma, jumaxa Diosan arunakapa arst'atamatha aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, taqi ist'irinakaru, Diosaw jumar bendicitam. Jilata Pedro, Diosax jumar bendispan jach'ana ch'apa, esposamarus ukhamaraki, taqpacha wawanakamarus ukhamaraki. Ukhamaxa, jilata Pedro, juman wawanakamaxa São Paulo, Brasil ukankarakchixaya, jupanakaxa arumta apayaniraktam jumaruxa. Walikisipktu akanxa, papá, sasaw sanipxtamxa, ¿no? Ukhamaxa, Diosaxa bendispanaya. Ukhamasti, munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanxa munaraktanwa arumt'aña, Argentina, Argentina, uka lugaranxa ist'apxistuwa Diosan arunakapa, uka lugaran utjarakiwa aymar laxrat parlt'iri jilanaka, kullakanaka. Bueno, sitix Diosax todavía jakañ churistaspa, Diosan planpankchixa, mä urux purt'awaraksnawa Argentina, Argentina lugararu. Bueno, ukx Diosaw yati. Diosax munaspa ukapachaxa. Ukhamaxa, Diosaxa bendispanaya, aka alwatanxa, taqi ist'irinaka, khitinakatix jumanakax ist'apxta khaya Argentina markana, kullaka Agustina Vilma, ukhamaraki esposopa, wawanakapa, taqpach familiaru arumt'awaytanxa, ukhamaraki khitinakatix jupachikax ist'apxaraki los demás, jilanaka, kullakanaka, boliviano jilanaka, Dios jumanakaruxa bendispan, khaya lugaran aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Ukhamarakiwa arumt'awaytan taqpacha provincias, departamento de La Paz. Jisa, Andamarca lugararu arumt'araktanxa. Jilata Benito, jumaw arumt'atätaxa, Benito Quispe. Juman wawanakamas también apayaniraktam jach'a arumta. Jisa, jupanakax khaya São Paulo, Brasil, ukhanxa jikxatasirakchix Diosar arkasa, kun jakusiñasa. Ukhamaxa, khitinakatix Andamarca lugaranx ist'asipkta, comunidad Andamarca, familia Quispe, jilata Juan, jilata Benito, jilata Benedicto, jumaxay p'iqt'askstax khaya lugaranx, juma arumt'atarakïtaxa. Ukhamasti, taqpacha hermanos, hermanas, provincia, departamento lugaranakan, aka departamento La Paz, provincia lugaranakan ist'apxtaxa, jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Ukhamasti, Perú lugararu arumt'araktanwa. Perú lugaranx walja chiqanakan ist'apxixa aymar laxra parlt'asir jilanak kullakanakaxa. Comunidad Irujani, Irujani lugaran ist'apxtaxa. Familia Gómez, jumanakaw arumt'atäpxta. Jisa, jilata Eusebio Chara, jumas arumt'atarakïtaw, jumax Irujani, comunidad Irujani, Perú, uka lugarankstaxaya. Dios bendispan. Jilata Eusebio Chara, taqpach familia arumt'atäpxtaxa. Ukhamaraki ist'apxarakistuwa Pomata, Pueblo Libre. Ukapa isparakiwa Puno, Juliaca lugarana ist'apxarakistuxa. Diosax bendispan taqpach hermanos, hermanas, aymar laxra parlt'asiri, Perú lugarankir jilanak kullakanaka. Jumanakaw arumt'atäpxtax, khitinakatix ist'apxta Juliaca, Perú, uka lugarana. Lima markans ist'arakchistuxaya. Familia Cuello, jumanakaw jikxatasipxtaxa Lima, Perú. Jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Ukhamaraki Yaputira, Yaputira lugarana, familia Quispe ist'apxistuxa Perú. Jisa, seguramente jumanakax qamart'apxtaw aka urunakaxa, jilata Eusebio Huanca, jupaxay purt'anchixa. Ricardo Quispe jilatampi, ukhamax jumanakax, jupanakampiw Diosan arunakapxa wali sum parlt'asipxarakpachätaxa, ukhamax Diosax bendispan saraktanwa, ukapa isparakiwa, arumt'araktanxa, Huancalé lugarana, taqpacha jila, kullaka, khitinakatix ist'apxta aka programa radial, jumanakasa arumt'atäpxaraktawa. Jasana lugarana, jilata Fruelán, Fruelán Quispe, jumaw taqpach familia arumt'atätaxa, ukhamarakiwa pastor Román Callata, juparus arumt'awaraktanwa. Dios bendispan ukhamaxa, mayampis mayampisa, jumanakaru st'aniwapxama, yuspagara, siki jumanakaxa urasipkarakpachätawa nayataki, aka viajina, jumanakax qillqt'anipxistawa, urasipkatama, ukhama jumanakaru arumt'apxsma, waliki, waliki, uka oracionanakamaxa, wali importantiw nayataki. Jisa, ukhamaxa aka alwatanxa, Munaraktanwa arumt'aña taqpacha jilanaka kullakanaka, Tabernáculo del Señor Jesucristo, taqpacha diáconos, jilata Faustino Sucso jupat qalltasina, ukhamaraki jilatas síndicos, khitinakatix trabajt'aptaxa cámaraxa, jilata Orlando Quispe jupat qalltasina, taqi jumanakaru arumt'anipxsnaxa, jumanakax también personalmente sawayapxistawa, nayax oraskaw jumataki sasina. Ukhamax uka oracionanakamax wali importantiwa, hermanos diáconos del Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukhamaraki q'uchumpi q'ust'ayirinaka, y taqpacha jila kullaka. Jisa. Bueno, qharuru utjistanixa tabernáculo ukanxa, jumanakampi, y hasta walja noticianak nax apantxa. Jisa, khaya jach'a marka Brasil, São Paulo uka chiqatxa, ukhamax qharuru y hasta ukanakxa iglesiana Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukan jumanakarux y hasta kuñt'awayapxamaxa, kunjams sarawaytan, kunjams kutt'anxtan, kunanaks khaya lugaranakanxa, kawkha chiqanakans Diosan arunakap parlt'antan taqi ukanaka. Ukhamarakiw apaniraktan mä jisk'a videonaka jumanakar uñt'ayañataki. Ukhamaxa, bueno, qharuru juntupxañäni taqpacha hermanos y hermanas, ¿no? Kullakas, jilas, khitinakatix asistan Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka zona Villa Huayna Potosí, Alto de la Paz, ukawjana. Ukhamaxa, Diosax bendispan, kusisiwaytanwa, kusisiwaytanwa, Diosax taqi ukanak lurawayi jiwasanakampi ukata. Ukhamasta kalwatanxa, mä q'uchuwa, Diosaru mä q'uchumpi yuspagart'awañäni, yuspagart'awañäni, alaxpach Diosawkix ukhama irpawayistu Brasil lugarkama, purt'ayanxarakistu sin novedad. Bueno, wakisispaw nayraqatxa, Diosar yuspagart'aña, ukatwa mä q'uchu uskt'awañäni, ukhamax Diosar, Diosar yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumarux yuspagaransma, mä sabadompis jumax qhantatiyasipkista, aka uraqxana, jakaña vida, jakaña vida churasipkista, ukhamipansti wakt'apxituw jumaru sirviña, juman arunakama yatiyaskaña, taqi wawanakamaru, khitinakatix suyapxi aka programa, jupanakarusa siemprepuniwa arunakama parlt'ataski. Kawkha chiqanakantix ist'apxi, taqpach uka wawanakamaru bendist'am, Señor. Inas machaq almanakas ist'arakchi, jupanakarus juk'ampi chuymanakap jist'art'am, qhanantam, ajayumampi, ukhamat jupanakax entiendipxani, juk'amp katuqapxani. Ukat jumarux entregt'asxapxiriktam vidanakapa, Señor. Gracias aka alwatana, jumaru, Señor, mayt'awaysma, jumax Dios, aka viajensa nayar compañt'ista, ukhamaraki purt'ayanxarakista, ukat jumaru yuspagarsma. Jumax bendismaya, taqi khitinakatix katuqt'apxitu Brasil uka lugarana, São Paulo uka lugarana, pastor Adil de Sousa sina, jupat qalltasina, esposapa, wawanakapa, taqpacha qawqha creyentenakatixa uka lugaranx asistipxi. Dios jumax permitist jupanakampi jumar yupayst'aña, arunakam compartiña, taqpacha uka jilanak kullakanakaru bendist'am, ukhamaraki bolivianos, jilanak kullakanak uka lugaranx asistipxi jumar servisa, taqi jupanakarus bendist'arakim, Señor. Gracias, aka alwatan yuspagaransnawa, ukhamaxa Padre Santo, yanapt'akitay nayaruxa, aka lugarana arunakama arsuña, qawqhakamaxaya, todavía jumax permitchitata ukkhakama. Ukhamaraki pastor Pedro jilatarus jumax bendist'am, jupax también aka lugaratpacha arunakamxa, aka pä sabadonakanxa parlt'awayaraki taqi ist'irinakaru. Bendist'arakmi jilata Pedro, esposaparu, taqpach familia. Gracias, Señor Jesucristo. Yuspagart'awaysnaw ukhamax yanapt'itay aka alwatanxa, arunakam liyt'añsa. Aka lugaratpacha, Señor, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqi, Señor. Bendist'arakim khitinakatix irnaqt'apxi aka radiona. Gracias, Señor, jumaru mayt'awaysna taqi jach'a bendicionanakax juman utji, taqinirus jumakiya bendist'apxita, yanapt'apxita, ch'amañcht'apxita, usutanakarus qullt'arakim, Señor Jesús. Llakin phuqhantatanakarus, janiw llakix faltkiti, utjarakiw yant'anaka, jumay jupanakarus Dios, ch'amañcht'am atipt'apxañapataki uka yant'anakaru. Llakinaksa jumaya chuymacht'arakim, Dios. Ukham sasa mayt'asma aka alwatanxa, Jesucristo santo bendito sutimaru Gloria, honra churatama, ukhamapan, ukhamapan. Dios bendispan, ukhamax jichhakucha mä yupaychäwi, mä alabanza. Wali kusisita Diosaru yupayst'awayañäni aka radiotpacha. A ver, jilata técnico, uskt'awayamay mä q'uchu, mä q'uchu. Dios está aquí, qué precioso es. Él nos prometió, donde están dos o tres. Dios está aquí, qué precioso es. Él nos prometió, donde están dos o tres. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en cada corazón. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en mí. Oh Cristo mío, haz de mi alma un altar para adorarte con devoción, para beber del agua de la vida y así saciar siempre mi corazón. Oh Cristo mío, haz de mi alma un altar para adorarte con devoción, para beber del agua de la vida y así saciar siempre mi corazón. Dios está aquí. Dios está aquí, qué precioso es. Él nos prometió, donde están dos o tres. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en cada corazón. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en mí. Diosax akanki, kunjas sumasa, jupax saraki, kawkhanti. Gloria a Dios. Akanki, kunjas sumasa, jupax saraki, kawkhanti, paypisa. Bendición, mamá. Quedas qam, Tatay, sapa qanchina. Quedas qam, Tatay, bendición, mamá. Quedas qam, Tatay. Diosax akanki, kunjas sumasa. Gloria. Ay, kimsa, Diosax akanki, kunjas sumasa, jupax saraki, kawkhanti, ay, kimsa, quedas qam, Tatay, bendición, mamá, quedas qam, Tatay, sapa qanchina. Quedas qam, Tatay, bendición, mamá. Quedas qam, Tatay. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Gloria a Dios. Un aplauso al Señor. Diosay bendispan, uka suma yupaychäwi q'uchuru. Diosax akankiwa kunja kusisiñasa. Jupaw sawayistu. Qillqatap tuqi, kawkhantix paninis kimsanis tantachasi, nayax ukanktwa, sasawa Señor Jesucristox jaytawayistu uka suma promesa. Uka tuqitwa tratasi uka q'uchuxa, ukhamax kunapachatix kawkha chiqans paninikis kimsanikis tantacht'asiñäni Señor Jesucriston sutiparu, Diosax uka taypinkaskapuniniwa, kunja kusisiñas. Jisa. Janirakiw Diosax cantidad thaqkiti. Walikiskiw cantidad, pero Diosax siwa kawkhantix paninis kimsanisa nayax ukanktwa. Juk'apas waljapasa, Diosax siemprepiniwa wawanakapa taypinkaski. Y aka alwatansa, Dios Awkixa jiwasanak chikaskarakiwa. Aka radiotpacha jumanakar parlt'añataki yusan arunakapa. Ukhamaxa, kawkhantix jumanaka ist'apta, o kawkhans Diosax ukankaskarakiw juma chika, kuna kusiñas. Diosay bendispan ukhamaxa, uka yupaychäwi q'uchuru, jichhasti, a ver, amthapt'añäni. Pasirinakaxa walja programanakan parlt'anipsmaxa. Mä casarasiwi tawaqu thaqasina, escogiendo una novia. Uka tuqitxay parlt'aniwayapxsmaxa. Aka alwatanxa tukt'ayxañäniwa. Kunapachatixa mä waynax thaqasi, Diosat mayt'asisa, mä novia, Diosax churi juparuxa, ukhamaraki mä, perdón, mä tawaqitaxa thaqasirakiwa aceptatapampi. Jay ukhamawa Diosan serviripaxa jilata Villa Mario Branjam jupax mensajinakapanx parlchistu. Khaya mensaje, escogiendo una novia ukana. Mä waynax thaqasiwa noviapxa Diosat mayisisa, wali Diosar jak'achasisa, qunquri pakt'asa, Diosax juparux uñacht'ayipï. Janiw Diosaxa juq'aräkiti, Diosax oración ist'asiriwa. Y kunapachatixa mä tawaqitaxa acepti, aceptatapampi jupax ajllisiraki. Jisa, ukhamaxa janiwa creyentenakaxa ch'amakankxtanti. Munata wayna, munata tawaqu, yusana arunakapampi yasta isthapita, aka qullan mensaje de Malaquías 4:5 ukampi isthapita, waynanak tawaqunaka, jumanakax walpin amuyt'asipxäta. Kunapachatix jumanakaxa jaqichasiñ, jaqïxañ munxapxät ukapachaxa. Casado tamaru mantañ munxapxät ukkhaxa. Jumanakaxa Diosatpunwa mayisipxäta. Joven, señorita, jumax Diosatpun mayisïta. Janitix ukhamäkanixa, jachañaspa jumataki. Jisa, jachañaspawa. Ukatwa aka tiemponakanxa uñjawaytanxa. Divorcios. Jaljtañanaka. Yaqhipax casart'asipxi, pero uka matrimoniox janikiwa. Janikiwa ukax walt'kiti. Ukaw jach'a llakisiñaxa. Jach'a llakisiñaw ukaxa. Sinti jach'a llakisiñaw ukatwa. Diosaxa profetapan lakaptuq aka tiemponx sixa. Kunapachatix mä waynaxa jani wali Diosat mayt'asisa, wali amuyt'ampi, wali jupax Diosat taqi chuym mayt'asisa jani ajlliski mä novia, mä esposa. Ukapachax jupax pirtjayiw siwa taqpacha vidapa jakañapa. Llakisiñaxaya. Jisa. Ukapachparak mä tawaqitas. Sitix jan jupax ajlliski mä novio, mä esposa. Jisa. Aka uraqin qamasiñataki. Jisa. Sitix jan ajlliski Diosan aruparjama, Diosan wawapjama, qunqur p'akt'asa, Diosat wali mayisisa. Diosan profetapax siwa, uka tawaqitax vidapwa q'al pirtjayi. Ve, castellanonx siwa, si no ha escogido, si no ha elegido bien su novia, su esposa, ha arruinado toda su vida. Kunja llakisiñas ukax. Ukatwa jumanakaruxa, creyente wayna, creyente tawaqu, ukhamaraki creyente awki tayka, jumanakas también imill wawamar yuqall wawanakamarux parlapxañamawa, parlapxañamawa. Porque matrimonioxa wali respetatañapawa. Ukhamax aka alwatanxa matrimonioruw mantawañänixa. Niyaxay parlasiwayistanxa pasiri programanakanxa, kunjamas ajllisiña, kunjam maneransa, porque janchina novio, novia ajllisiñaxa, también uñtasirakiwa espiritualmente, kunjams Señor Jesucristox jumaru nayaru ajllisistu, jupan noviapa, jupan esposapa, jupan iglesiapa. Gloria al Señor. Jisa, kunakitix janchixan, ukax uñtasirakiwa ajay tuqiru, ajay tuqiru. Señor Jesucristowa verdadero novio celestial. Jupaw chiqpachapini varón perfecto. Janiw Jesucristjamax utjkiti khitisa. Jupaw varón perfecto. Jupaw chiqpacha, chiqpacha chachaxa. Qullana. Ve? Novio perfecto. Ukat jupax ajllisistu iglesiapa, noviapa. Iglesiaxa Jesucriston noviapampi, esposapampi sasiwa. Gloria al Señor. Ukhamaxa, kunatix janchina. Mä wayna, mä tawaqux yasta pienskix casarasiña. Pienskixa novio, novia. Ukax uñtasirakiwa Jesucristompiru, iglesiapampiru. Gloria a Dios. Ojalá jumax captasma, entiendisma, munata radio isch'ukiri. Ukhamaxa aka alwatanxa tukt'ayxañäniw aka programampi, aunque uranakax ratukiw saranti. Ukampis, a ver, liyt'asiwayñäni Diosana arunakapa. Pasirinakax liyt'anstxay aka textonaka, pero aka alwatanx mayampiw liyt'aniwayaxa. Hebreos capítulo 13. Hebreo capítulo 13, versículos 4, ukawjanxa castellano aruna, akham sasawa Diosaxa sawayarakistu aka qillqatap tuqi. Honroso es todos el matrimonio. Honroso es en todos. Jay ukham siwa, ¿no? Honroso es en todos el matrimonio. Wal walist'ata. Y el lecho sin mancilla, mas a los fornicarios, a los adúlteros, juzgará Dios. Ukhamaxa wali, wali askiwa, wali respetatawa siwa matrimonioxa, taqi punton respetatañapaw matrimonioxa. Jisa. Taqi ukat yaqha wachuq luririnakasti Diosaw taripani siwa. Ukhamaxa matrimonioxa wali respetatañapaw aka qillqatarjama. Jay ukatwa khitinakatixa casarasiña yasta tiempox purinxi, tanto wayna, tanto tawaqutaki, jupanakaxa casarasiñatakixa, ya, novia ajllisiñataki, esposa ajllisiñatakxa, Diosarupuniw wali mayisipxañapaxa. Diosaxa jinchuniwa. Diosax ist'aniwa. Ukatsti Diosax churaniwa mä aski esposa. Chacharux, waynarux. Tawaqurus churarakiniw Diosax mä suma esposo. Niyaxa lït'awayastanx pasirinakaxa khaya Proverbios libronxa. Awk taykax churasphaw siw kunayman kasta regalonaka wawaparux, pero janiw nunca churkaspati mä esposa ni mä esposo. Khitirak churaspasti mä wayna, mä tawaqurusti, creyente wayna, creyente tawaqurusti, solamente Diosaw juparux churani mä suma esposo y esposa. Siempre y cuando uka waynax, uka tawaquxa Diosar p'achita jakawayani aka uraqinxa, Diosar wali servisa, enteramente entregata vidapxa, jay ukkhaw Diosaxa phuqharakini kamachinakapxa jupanakampi. Taqi ukanakatx conscientëtanwa, khitintix jumanakar parlt'anipktam, hermano Lino, conscientëtanwa, kunjams Diosax bendicistu esposa, kunapachatix juparux maytan, ayunompi, oracionampi, o ukhamaw Dios awkix ist'awayistu, ukatsti churawayistu, aka uraqin qamasiñataki, wawanak bendecirakistu, taqi ukanakatx conscientëtanwa. Ukatwa jumanakaru parlt'asinipksna de primera mano. Janiwa jumanakarux nayax sapksmat nax ukham ist'tx, nax ukham uñjtx, janiwa, Diosax nayampiw ukham luri. Ukatwa wal Dios pagartan Diosan profetaparu, porque jupax lo mismo parlt'aniwayistu. Nayraqatx wakisiw Diosaru mayiña. Kunapachatix mä waynax munxi ajllisxaña novia, esposapa. Diosaru wakisxi nayraqatx mayiñapini, taqi chuymampi. Jisa, ukapach Diosaxa churapuniwa, churapuniw mä esposa, mä aski esposa, ukhamaraki mä aski esposo, kunja kusiñas. Bueno, kunapachatix yasta taqi ukanakax uka etapax pasawayxi, ukatx kunakis utjixa matrimonio, matrimonio. Ukatwa qillqataxa aka alwatanxa sixa, matrimonioxa taqi punton respetatañapawa, respetatañapawa. Diosax también matrimoniowa respeti. Yaqhipanakax aliqakipï chikantasipxarakixa. A ver, yant'añäni, sumakit jakan janikicha, jay ukhamas utjarakiw, pero janiwa ukax jaqin arupakiwa, jaqin amtapakiwa, pero Diosaxa respetiw siempre matrimonio, matrimonio. Diosax bendispan. Jay ukatwa aka qillqatax parlchistu, Hebreos capítulo 13, versículos 4, jumax mayampis, mayampis lït'awayäta. Ukxarux munaraktanwa lït'aña, kamsis Diosaxa, matrimonio puntunxa, capítulos 3 de Colosenses, ukan jikxatasirakiw Diosan arunakapaxa, akham qillqt'ataraki, a ver. Colosenses capítulo 3, versículos 18. Ukawjanxa jischistuwa qillqatanakaxa. Casadas. Bueno, Diosax nayraqatxa warminakaruw sarixa, ¿no? Warminakarupuniw sarix nayraqatxa. Ukatwa sixa, casadas, estad sujetas a vuestros maridos, como conviene en el Señor. Kunja kusiñas. Ukhamaxa khitinakatixa yasta casarasiñatak wakichasipki. Bueno, kha Brasil markansa, creo que aka mara tukuyax utjaniw mä matrimonio. Dios mediante jutir maras ukhamaraki, porque palt'aniwaytan jupanakampixa, yasta. Mä paniniw yasta jupanakaxa wakichasiski casarasiñataki, ukax walikiskiwa, walikiskiwa. Ukhamaraki aka Tabernáculo del Señor Jesucristo ukansa utjarakiniwa boda, boda, matrimonio, ukax walikiskarakiwa. Jichhaxa Diosan arupax siwa, casadas, estad sujetas a vuestros maridos. Kunapachatixa yasta mä wayna, mä tawaqu, jupanakaxa purapata maynis maynis ajllisxapxi Diosan voluntadaparjam ukapachaxa, yasta jupanakaxa casarasxañanakapaya. Jichhaxa jay uka casada warminakaru Diosaxa arunakap tuqix ixthapiwayaraki akhasuma. Ukaw liyt'asktanxa siwa, casada warminakasti esposoparu siwa, esposoparu sujeto jakasiwayphan, ukawa Diosatakix aski siwa, como conviene en el Señor. Jisa, Diosatakix ukaw aski. Mä casada warmixa wali p'achita, ukhamaraki sujett'asisa respetompi jupax jakasiñapa esposoparu. Kunja kusiñas. Ukxarux sarakiwa, verso 19 ukanx siwa, maridos, casado chachanaka, maridos, amad a vuestras mujeres y no seáis desapacibles con ellas. Casado chachanaka, casado wayna, khitinakatix yasta ñiya wakichasisktan casarasiñataki, jumax yatiñamaw aka arunaka. Casado chachaxa siwa munasiñapawa esposaparu. Uka munasiñaxa jiwa qurpañapawa. Uk siwa akanxa casadas, o jan ukaxa maridos, amad a vuestras mujeres y no seáis desapacibles con ellas. Kunja kusiñas. Janiw mä ratukïkiñapat munasiñax. Munasiñax jiwa qurpañapawa. Ukhamax casado chachanaka, jumanakax chuymatpachawa esposanakamarux munasipxañama. Juk'ampi fuertew todavía Diosax parlchistu, ukasti Efesios capítulo 5. Pasirinakax creo que aka textonak liyt'aniraktwa, pero mayampis aka alwatanxa Liyt'asinkakiwa, aka programampiw tukt'aywayxañäni, Escogiendo una novia uka tuqit parlt'asisa. Ukhamaxa, jutir programanakanxa yaqha temanakatwa parlt'asirakiñänixa. Diosan arupaxa jan tukuskir umar uñtatawa, kunjamas uma jalsux jan tukuskiri, yasta jalaskixa, phullulliski wali suma chhuyu, ukat juk'ampiw Diosan arunakapax jan tukuskiri. Ukatwa wali Diosar yuspagartanxa. Ukhamaxa, Efesios capítulo 5, ukawjanxa Diosax siwa, versículos 22, ukat nayraqataru castellano arun akham qillqt'atawa, wal wal ist'añäni, sitix jumax Bibliamampistax uñjatarakim. Efesios capítulo 5, verso 22, ukawjitata. Jan ukax jumax qillqaqt'asimsa, ukat mayampis mayampis liyt'askäta aka Diosan arunakapa. Gloria al Señor, Diosaru yuspagartan. Las casadas estén sujetas a sus propios maridos, como al Señor. Wali fuertexaya. Pero ukax chiqawa, ukax Diosan arupawa. Janiw mä pastoran arupäkiti, janiw khiti obispona, janiw khiti jaqin arupäkisa, janiw, janiwa, jan ukax Diosan arunakapawa, registrata, qillqata, aka santo libro taypina. Casada warminaka, jumanakaxa respett'apxam, sujett'asipxam esposoru, sasaw si akanxa. Ve, estén sujetas a sus propios maridos. Ukxarux kamsisa, como al Señor. O uka partix wali, wali profundo aruwa. Como al Señor. Ukhamax siwa, casada warminakaxa, chacharu, esposoru, respeto, sujeto, jakasiwayapxam, Diosarjama, sipï, como al Señor. Waljaninakax jan acuerdokit aka arunakampixa. Khitinakatakis aka arunakaxa, creyentenakataki. Creyente chachataki, creyente warmitakiw aka arunakaxa. Mayninakax larusiniw aka arunakanxa. Mayninakax kunki nayax ukham Diosarjam sasnasti, Diosaspatist jupasti. Jay ukham sapxaniwa. Bueno, kamacharakiñäni, Diosax churiw taqinirusa libre albedrío. Pero Diosan wawanakapasti, Diosan ajllita. Diosan wawanakapaxa, tanto chachatsa, warmitsa, asxart'añapapuniwa jakasini, ukatsti aka arunakarjamawa jakasipxarakini. Jisa, jichhürux walja iglesianaka utji, denominaciones. Jisa, aun aka pachpa mensaje taypins taqi chiqanakan utjarakixa, mundo enterona. Ukampisa juk'anikiwa Diosan aruparjam jakasirinakax. Iglesianakax wali phuqhantataskarakiwa, yaqhip lugaranakanxa, yaqhip lugaranakanxa yasta juk'akiraki. Pero juk'apas waljapasa. Diosaxa profetap tuqixa aka tiemponx siwa Diosan aruparjama kimsa kasta creyentepuni utjix. Mayninakaxa manufacturado, ukax sañ munixa a la fuerza creyenteptayata. Awkikiw irpaski iglesiarux, taykakiw a la fuerza. Ve? A veces maynixa wawakiw urasax también irparaki awkirux taykarux a la fuerza. Creyentes manufacturados. Ukat mayninakaxa incrédulos. Solamente jupanakarux gustiwa. Tal vez q'uchunaka, quizás iglesiar saraña, ukan mawk'a parlt'aña, amistades tomaña, pero janiw jupax creekit Diosan arunakapa. Incrédulo. Inas kawkhatix convink ukax creerakchi. Pero mayor parte janiw creekiti. Uka kasta chacha warmix iglesiankarakiwa, ukaw sataxa creyentes incrédulos. ¿Ve? A ver, jutirinakaw ukanakatx parlasiñäni, ukax yaqhatimaspawa. Pero Diosan arupaxa aka alwatanxa jischistuwa taqi casada warminaka, jupanakax jakaspan sujeto esposoparu, respetasa Diosarjama como al Señor. Inasa aka alwatan ist'asksta casada kullaka. Aka arunakax jumatakiwa. Tal vez aka alwatanxa mä khititix yasta novia niya casarasiñ amtaski. Jutir phaxsinaka aka mara tukuya, tal vez jutir mara. Kullaka tawaqita jumatakispaw akaxa, jumatix yasta casarasiñ niya. Jumax mä novia. Ukanïxstaxa, ukat yasta casarasiña. Yasta uka pensamientompïstaxa. Jumax yatxañamaw aka arunaka, jumax sarasktawa a sujeción. Sujeción. Sujett'asiri. Porque Diosax ukhamaw mandi arunakapanxa: las casadas estén sujetas a sus propios maridos como al Señor. Porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia. Gloria a Dios. Kun jakusiñasa. Casada warminakax ukhamaxa sujett'aspan esposonakapar siwa, Diosarjama. Kunalaykutixa chachaw p'iqixa, kunjamatix Señor Jesucristox iglesiapan p'iqipäkixa. Kunjamatix Señor Jesucristox iglesiapan p'iqipa, esposopa, noviopa. Jay ukhamaw siwa. Casada warmixa uka p'iqiru, uka novior, uka esposor sujett'asiñapa, kunjamas iglesiax sujetaski. Kunalaykutix Cristow churix jakaña iglesiaruxa. Cristo, qullan ajayu, palabra, porque Diosax aruwa, Diosax qullan ajayuwa. Uka Diosaw jakañ churixa iglesiaruxa. Ve, ukhamarakiw esposoxa manteniñapa familia, ukat esposox trabajañapa. Chachax irnaqañapa, janiw jayrañapäkiti, chachax irnaqañapawa, ukham siwa Diosan arupaxa. Qallta qalltatpachaw chacharux sixa, con el sudor de tu rostro comerás el pan. Bueno, jichhürux walja chachanakaw utji. Janiw irnaqañ munapkiti. Jayranaka, janiw ukax askïkiti. Chachaw manteniñapa mä uta, mä hogar, esposa, wawanak, taqi ukanaka, kunjamas Cristox mantenistu arunakapampi iglesiaruxa. Jay ukhamaraki. Uk siw akanxa, porque el marido es cabeza de la mujer, así como Cristo es cabeza de la iglesia, y él es el que da la salud, la salvación, vida al cuerpo. Esposax mä cuerpompi sasiwa. Kunja nusparkañas aka arunakax. Akapï Diosan arunakapaxa, munata radio isch'ukirinaka. Ist'amay aka Diosan arunakapa, ukwa jumanakatakix apasinktan aka radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki radio Red Wankani uksa tuqi. Ukhamaxa, liyt'askakiñän juk'ampi, liyt'asktanwa Efesios capítulo 5, versículos 22 ukat nayraqataru. Versículos 24 ukanx siwa: Así que como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo, en todo. Ukhamax siwa kunjamatix Señor Jesucristoru, Diosan iglesiapax, Criston noviapax sujetasi. Wal wal ist'am, así, akanx siwa, así que como la iglesia está sujeta a Cristo, a Cristo, khitis Cristoxa, aru, alaxpach akapach lurt'ir Dios, Espíritu Santo, qullan ajayu, ukaw Cristox. Uka Cristoruw iglesiax sujetasiñapa. Pero jichhürux walja iglesiaw jan sujetaskiti. Walja creyentew jan sujetaskiti. Walja creyentetw jiskupanakaw jan sujetaskiti Diosaru, arunakaparu, qullan ajayuru. Ukaw jach'a llakisiñax. Ukhamarakiw aka tiemponxa walji casado warminakax jan sujetaskiti, jan respetkit matrimonio. Ve, ukatwa utji divorcios, jaljtañanaka. Kunapachatix jan iglesiax sujetaskix Cristorux, bueno, Diosax aparpayxiwa. Ukatwa uka iglesiax, uka creyentenakax q'al thaya, llaphi. Ve, janiw munxit orañsa, janiw munxit Diosan arup liyt'asiñsa, ni iglesiar asistiñsa. Kunja llakisiñas ukax. Pero Diosan arupax siwa akanxa: Así que como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo, en todo. Diosax bendispan. Kunapachatix aka arunak phuqsna, wali bendicitapunïsnaw, ajayuna, janchina. Kunja kusiñas. Ukhamax aka arunakax aka alwatanx thaltistpan, aka arunakax yasta liq'intistpan jiwasaru. Porque jiwasax necesitan aka arunaka. Jila kullaka, jumax necesitaw aka arunaka. Iglesia, jach'amsa jisk'amsa, jumax necesitaw aka iglesia, aka arunaka, Diosan arunakapa. Bueno, liyt'askakiñan juk'ampi. Así como la iglesia está sujeta a Cristo, así también las casadas lo estén a sus maridos en todo. Ukxarux siwa: Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. Gloria a Dios. Ukhamax Diosan arupax siwa: Casado chachanaka, jichhax chachanakaru sari, esposanakamarux munasipxamay siwa, amad a vuestras mujeres. Casado chachanaka. Wayna, jumax yasta casarasiñ yasta wakichasisktaxa. Ajllisxasinxa mä novia, jumax wakichasisktaw jichhax casarasxaña. Juman obligacionamax jichhax akapï, maridos, amad a vuestras mujeres. Janiw munasiñax mä qawqha uru, ni casart'asiñkama, ni maraki mä 10 maraksa, jan ukax jiwaqurpa, jiwaqurpa. Wal wal ist'am, casado chacha, ukhamaraki khitinakatix casarasiña wayna piensasktaxa, aka arunakax jumatakiwa. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. Oh, alaxpach suma awkixa khitilaykus cruzana wilap wartasitayna. Señor Jesucristox khitilaykus jakañap churasi, noviap layku, esposap layku. Khitis Jesucriston noviapax? Iglesiaya. Khitirak iglesiasti? Iglesiaxa creyentenakatwa formasi. Creyente chachata, creyente warmita, creyente wayna, creyente tawaqutwa formt'asi Diosan iglesiapaxa. Diosan wilapampi alata, Diosan wilapampi jariqat creyentenakatwa formasi, la novia de Cristo, esposa del Cordero, Criston iglesiapa. Jesucristo jutataynawa jakañap churasiri, wilap wartasiri, iglesiaparu jariqxañataki, q'umachxañataki, qullana tukuyxañataki. Ve, ukaw Diosan munasiñapaxa. Ukaw Diosan munasiñapaxa. Diosan munasiñapjamax janiw utjkit khitinsa. O uku akan qillqatanakax jischistu: Maridos, amad a vuestras mujeres. Ve, Jesucristowa verdadero esposo, jupawa verdadero aski chachax, Jesucristo, varón perfecto. Ve, ukatwa akanx sixa: Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella. Casado chacha, jumax defiendeñamaw esposamaru. Si es posible, jakañs churasiñamaw. Kunjams Cristox iglesiap layku churasi jakañapxa, ukhama. Jay ukhamawa, casado chachax munasiñapa esposaparu, noviaparu. Ve? Kunapachatix ukhamäni ukapachaxa, o bendicionanakax waraqtaniniw alaxpachatxa. Uka hogararu, uka matrimonio hogararu waraqtaniniwa, tanto material, tanto espiritual. Ukwa Diosax muni, ukax matrimoniox ukham maneran respetatañapawa. Pero jichhürux janipi uka utjitix. Ve, walja chachanakawa esposonakap apanuku. Janiw munxiti, uka munasiñax tukusxiwa. Kunat kunalaykutix janiw sum akhkänti. Ukhamaraki, casada warminakas yast jaytarpayxi. Sinti jachkañaw ukax. Pero aka arunakaxa creyentenakatakiw, creyentenakax aka arunakarupuniw p'achisini, creyente wayna, creyente tawaqu, aka arunakaruw p'achisini. Khitinakatix ajllitapki desde antes de la fundación del mundo, jupanakax aka arunakaruw p'achisini. Pero mayninakax janiwa, niw yäqkaniti. Jupanakax lurapxaniw maneraparu, amtaparu. Ukat jupanakax jachaskan aka uraqinxa. Ve? Ukat yasta, chachas jachaskani, warmis jachaskani. Pero kunapachatix Diosan voluntadaparjam taqikunas luratänixa, novias ajllisitani, novios ajllisitani, Diosan voluntadaparjama, Diosan voluntadaparjama matrimonios lurasinixa, walikipunïskaniw. Walt'añasutpan, jan walt'añasutpan, qullqis utjpan, janis utjpan, trabajos utjpan, janis utjpan, walikipunïskaniw uka matrimoniox. Bendito sea el Señor. Ukhamaxa, maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella, para santificarla, limpiándola en el lavacro del agua por la palabra, para presentársela gloriosa para sí, una iglesia que no tuviese mancha, ni arruga, ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sus mismos cuerpos. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Alabanzas. Bueno, kusisiñatx walipuniw k'uchisiwaysna aka arunak liyt'asax. Sitix aka arunak chiqpachapun entiendsna ukapachax. Casado chacha, jumatix esposamar munasïtaxa, jumapachpaw munasisktax. Porque esposamaxa jumar cuerpomat mistiriwa. Mä esposaxa chachan jaraphipawa. Ukxay liyt'awaystanx qalltañanxa. Aka tema parlasktan escogiendo una novia ukkhax. Génesis librota. Janiw warmix existkanti. Warmix chachïpanwa utjixa. Warmix chachan jaraphipawa. Ukatwa sixa kunapachatix mä casado chachax munasi esposaparu. Respeti, munasi, taqi puntuna. Jupapachpaw munasiski, pachpa cuerpoparuw munasiski. Uksiw akanx Diosan arunakapaxa. Así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sus mismos cuerpos. Kawkir casado chachatix warmiparux sufri, warmiparux chhuxrinti, warmiparux yast kunaymana dañonak luri, cuerpoparuw dañochasiski, jupapachpaw jan wali cuerpoparux dañochjasiski q'ala. Liq'jasiski. Ve? Propio cuerpopar sufriyaski. Walja pisi amuyt'i chachanakaw utjixa. A veces warmirjamapï jan wal lurixa. Janiw ukäkiti, jupapachpa jan wal lurasi. Pachpa cuerpoparuw lastimi, chhuxrinti, dañuchji. Casado chacha, janiw pisi chuymamti. Ist'am aka arunaka, ukat jumax esposamar munasma. Esposamax juman propio cuerpomawa. Gloria a Dios. Jumaw liyt'äta juk'ampi juk'ampi versiculonaka. Nayax puriñ munt aka ujitaru. A ver, a ver. Verso 32, Efesios 5, verso 32. Ukaw jan jasiwa: Este misterio grande es. Mas yo digo esto con respecto a Cristo y la iglesia. Matrimonio janiw cualquier cosäkiti. Matrimonionx mä jach'a imantatiyawa utji. Ukatwa akanx sixa: Este misterio grande es. Aka matrimonio puntonxa mä jach'a imantatiyawa utji. Matrimonioxa uñtasiwa Cristompiru y iglesiapampiru. Cristowa novio, verdadero novio, chacha. Iglesiarakiwa casarasir tawaqumpi sasixa. Ukatxay Mateo 25nx parlchistuxa, 10 casarasir tawaquta, 10 vírgenes. Jupanakax suyaski esposoru. A iglesias, iglesias, sitix jumanakax entiendipxasma aka arunaka. Maski kuna denominacionamsa. Jichhürux janiwa entiendkiti walja walja iglesianaka, aun todavía pastores. Diosan iglesiapaxa mä casarasir tawaqump sasiwa. Ve? Iglesiaxa Jesucriston esposapawa. Uka iglesia aptasiriw rapton arrebatamienton jichhax Diosax jutaski. Ukatwa iglesiaxa wakicht'atañapa. Khitirak iglesiarust wakichanisti, jarsunisti, q'umachanisti, pachpa Diosan wilapa, pachpa Diosan wilapa, la sangre de Cristo. Iglesiax Cristona noviapax alatätanwa Jesucriston wilapampi, gloria a Dios. Ukaw wilaw poderoso Jesucriston iglesiaparu santificañataki, yasta q'umachañataki, bautizañataki qullana jayumpi. Ukatwa Jesucriston noviapax jakasiñapa wali respet'asa Diosaru. Ukatwa también casada warmix janchinxa respetañapa esposoru. Espososti munasiñapa. Kunjams Cristox munasistu iglesiarux. Iglesiar munasisin Cristox akapachar juti, cruzan jiwiri, wilap wartasiri. Diosax bendispan. Akhakamaw parlt'aniwayapxsma, escogiendo una novia. Hasta matrimonio ukakam puriwaytana. Diosax bendispan, jila kullaka ist'atamat. Ukhamaxa, ojalá aka arunakx chuymaru, chuymaru chinuqasma. Ukat jumax liyisma, juk'amp, juk'amp aka qillqatanaka. Aka qillqatanakax Diosan wawanakapatakiw. Mayninakaru janiw importkiti. Janiw mayninakax munkanis. Jupanakax larusipxaniw, pero creyentenakaw wali kusisiñampi katxarun aka arunakax. Ukat uka arunakar jakasipxani. Waynanak tawaqunak creyente verdadero. Dios bendispan ukhamaxa, jumanakan jilatama hermano Nino, saniwayapxsmawa Diosampiki. Yuspagara oración luratanakamat nayataki. Ukhamaxa, yuspagart'anaktanwa pastor Pedro Limachi, jupaxa colabort'istu, pä sábado predikt'aniña aka lugaran. Bueno, jutirinakansa, a ver, invit'arakiñaniwa, mayampis jupax parlt'asinkañapataki Diosan arunakapa jumanakaru. Ukhamaxa, akaxay mä q'uchumpiw tukt'aywayxañäni, Dios mediante, jutir sabadorakiwa purt'asinkarakiñäni. Diosampikiya, munata jilanaka, kullakanaka. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Oh, Señor, pasa por aquí. Pasa por aquí, lléname a mí. Espíritu Santo, lléname a mí. Oh, Señor, lléname a mí. Espíritu Santo, lléname a mí. Oh Señor, lléname a mí. Oh Señor, lléname a mí. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.